Hola, soy Francisco Barreto, tu profesor de matemática para los alumnos de quinto año, secciones A, B y C. El contenido de la siguiente presentación es función creciente y función decreciente. Función creciente es aquella en donde a medida que aumenta el valor de x, también aumenta el valor de f de x, es decir, aumenta el valor de y. Como vemos en el ejemplo, tenemos un x1 que es menor a un x2. Por lo tanto, si la función es creciente, el f de x1 también es menor que el f de x2. Función decreciente. Una función es decreciente cuando a medida que aumenta el valor de x, disminuye el valor de f de x, es decir, disminuye el valor de y. Como vemos en el ejemplo, tenemos que un x1 es menor que un x2. Si la función es decreciente, entonces f de x1 va a ser mayor que f de x2, como observamos en el ejemplo. Por último, vemos lo que es una función constante. Una función constante, en ella se ve que aunque aumente el valor de x, se mantiene el mismo valor de f de x, es decir, se mantiene el mismo valor de y. Vemos en la gráfica que aunque tengamos dos valores o más de x, siempre vamos a mantener el mismo valor de y. Seguidamente tenemos dos ejemplos para evaluar los intervalos de crecimiento y de decrecimiento en una figura. En la primera figura tenemos que desde menos 3 hasta 5 el intervalo es de crecimiento, porque a medida que aumenta x, aumenta el valor de y. Y los intervalos desde menos infinito hasta menos 3 y desde 5 hasta más infinito es de decrecimiento, porque a medida que aumenta x, y disminuye, es decir, f de x disminuye. Así nosotros vemos que esta figura tiene parte de crecimiento y parte de decrecimiento. A continuación, en el segundo gráfico, vemos que tiene varios intervalos, tanto de crecimiento y de decrecimiento. Si observamos, vemos que los intervalos desde menos infinito hasta menos 4, de 0 hasta 3 y de 3 hasta más infinito, estos intervalos son de crecimiento, porque a medida que crece x, crece y, mientras que desde menos 4 hasta 0, el intervalo es de decrecimiento, porque a medida que crece x, y disminuye.